Kungi naku, mubunge wa gicigo mbunge kia Maara Kareke Mbiuki narombete kugie ngwataniro gatigati ka atongeria ba kaunti ya Tharaka Nithi kenda bomba kugunika na thirikari ya Kenya Kwanza. Augite kaunti iji gwa kagita ka mbere ni igwatirite iti bibingi bitagwata kairi, indi barega kugwatanira na urumwe mawega ja mirandi jationeka kinya kethira kuri na atongeria ba ngugi ni thirikari. Kareke ni umwe wa atongeria ba kaunti iu baria bonenetie kumereria mata giti kia ugavana mwakene jwa 2027. Samuel Gishma na gurikithia. Akiaria ari nteere cia Ndagani Chuka, mubunge wa gicigo kia Maara Kareke Mbiuki ariuria atongoria ba kaunti ino bagwatanire kenda kaunti ino igunika kuumania na iti mwanya mwanya bira aana ba kaunti ino bapetwe kiri thirikari nene. Kareke ariuga amwe na kwigua kaunti ino gwa kagita ka mbere ni petwe giti kia minista na bingi kathumba, ii ngwataniro gaki gatigati ga atongoria ba kaunti ino igatima kaunti ino igunika kuumania nabio. Kinya kethirwa tuture kuringa siasa kuuma 1963, raundi iji tamu iji ya William Ruto, tuko na viongozi, tuko na our elected leaders, tuko na principal secretary ambaye anatoka pande hii ya Tharaka Nithi. Vile vile tumepatiwa bendera ya cabinet secretary wa interior. Tuko na machairmans wa parastatal. Ragwa riu niwe mwene cereals board. Nteto iu ni tukurima na mauntu mamwe tukurura, twina chairman wa cereals board. Inu tuko na ma directors wengi. Kwogu kama sio sasa, ni sasa hivi. There is no any other time kuma ndi yumbwe twanethirwa twina that golden opportunity kusaidia watu wetu. Kwogu ngwataniro ni very critical so that we can, tugwatanite twitinde, we can be able to deliver the services to the people. Nameneretie nkujanio iria ciigitue irio gatigati ga atongoria ba giciaca ba kaunti ino bagikujaniria mirandi ya uthii na mbere. Ni tontu the bottom line ni ule mwananchi ambaye tunatumikia apate service. Ti ngiruri, menya thina ni ino ni nkujanio, nu areta, nu arura, na ta gwekarika, na kadhalika. Mwananchi akishatosheka, atosheka ni tiu twitinde turi atongoria. Kwogu nibu ndingienda kuromba tugwatanire twitinde, MCAs wetu ashikilie, akina Gaturo ashikilie ngavana, kenda amba kudeliver the services. Kaba tugwatagira William Ruto na Nairobi, akitaka kupitisha maneno ya finance bill. Rikwirwa William Ruto ni athomire na kuuga wirwa bamutembei KRA baitaitirie ka tax kidogo. Nkiripotera Weru Njumaa kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitawa Samuel Gaishima.